wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli, innahu huwal ghafurur rahim. Kalau pangajian rutin, misalnyo ado ustad bagian fikih, ado bagian sejarah, ado bagian hadis, ado muamalah, munakahah. Pangajiannyo pangajian tatap, kok sakali sapakan. Ah, itu paralu kito tu. Tanyo ja. Jadi ustad lapeh, ustad sakali-sakali kamari ko disuruah lo tanyo jawab. Ya kan? Ah, itu indak, ceramah tu indak full lai. Ya. Jadi, ibu-ibu nan jamaah ko kini, ya, indak jamaah Darussalam sajo kan? Kalau jamaah Darussalam sajo mungkin sasap baranam tadinyo. Tu padusi lo agak balimo di bawah. Kalau itu sajo nan mandanga kaji, ya, atunyo salai buek rangik ciek sorang. Hanyo basanda di tonggak, indak tantu nan dikecekan. Iko dari bukik urang lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Ado ndak nan dari Baso? Ado, nyo babini kamari. Ya kan? Ha, kemudian lah jadi urang Kamang Mudiak. Ya kan? Nah, jadi mungkin pangajian nan ka ambo sampaian indak sarancak pangajian Yahya Waloni. Lah taimpik se lidah ambo ni. Indak sarancak kajian Ustad Oren, Ustad Samad. Yalah. Jadi ibaraik tabu kini, malam kini ko, tabu lah taujuang tibo di ambo. Ma nan manih, tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka, amba tabu ka ujuang. Tapi kalau tabu ka dipakambang, ka ditanam baliak, pangka no nan ditanam atau ujuang no? Ujuang no. Jadi ujuang tabu nan amba ko kito cubo jo lah mananam. Kok amuah kito mananam di tanah itam, kapanehan lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, lamo-lamo jadi pangka tabu jo no. A pangka tabu nan kito tanam malam kini? Sabalunnyo, ambo hormati dahulu kasadonyo, yo. Nan partamo sakali, datuak-datuak, inyiak nan ka mamimpin anak kamanakan. Kito ulang dari nyo bamacam-macam, Pak. Iya kan? Nan namonyo pangulu ko. Partamo, pangulu ko baurek cakam ka tanah. Ah, kiro-kiro mukasuik na tu. Tu paralu tu mah tu. Sabab Datuak Rajo Sakoto ka jadi anggota DPR lo. Piliah no sadonyo ni. Jan ndak sampai duduak no. Lai namo urang Kamang ko mamiliah no? Lai. Ha, ambo agiah pantun ciek lu. Taganang aia Danau Singkarak, aliran Batang Ombilin, kok lai ado Datuak nan di awak, manga ka dipiliah urang lain. Nah, lai tadanga dek ibu-ibu tu? Nah, itu. Piliah baliau. Kaum muslimin, para jamaah, nan baurek cakam ka tanah, itu ndak mudah goyang pandiriannyo. Ya kan? Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Nah, itu sifat-sifat di pangulu tu. Ndak manggadaian sawah dah. Itu, Pak. Itu pangulun namonyo. Kaum bali rokok basawah, gadai jo sawah. Iya kan? Ado ndak siko? Ah, kalau ado, ubahlah parangai lai. Kok indak, baranti sajo jadi datuak. Iya kan? Nyo awak jadi datuak tu singkek ka mauleh, kurang ka manukuak, sentiang ka mambilai. Ndak maabihan nan ado doh. Iya kan? Itu ibu-ibu dan bapak-bapak. Kemudian kita hormati alim ulama. Cadiak pandai suluah bendang dalam nagari, nan suluahnyo tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Ah, itu alim ulama. Ma nan tinggi kedudukannyo di sisi Allah jo gubernur? Nah, al ulama warasatul anbiya. Ulama tu pewaris nabi. Nan nyo warihi nabi. Tu ulama. Kito doaan liau siek sajo. Amin. Karena peristiwa yang akan terjadi itu peristiwa luar biasa, bukan peristiwa biasa. Luar biasanya apa? Bajalan sudah salat Isya dari Makkah ka Palestina, taruih naiak ka langik nan katujuah, Jibril maantaan sampai di langik nan katujuah tu, namonyo Sidratul Muntaha. Ado duo tampek, kateh duo lai. Jaraknyo samo jauahnyo jo ka bawah. Ah, namonyo rafraf dan mustawa. Muhammad, ambo sampai siko buliah dek Allah, kateh tu kok ambo cubo nan ndak bisa. Hanya engkau yang bisa. Apa baliak Nabi baliak lapeh dari sinin tu, sabalun wakatu subuah masuak. Bara jam tu nyo? Kini dilataklah wakatu Isya ko sudah sambayang dek wakatu lambek kini. Ah, pukua 8 saparampek, ah, tambah 5. Jadi alun subuah lai Nabi lah tibo. Lai masuak aka tu? Indak. Sahinggo kutiko Nabi mancuritoan itu, banyak urang Islam nan murtad baliak, Pak. Ikecekno Nabi gilo, panduto, sagalo macam. Sabab ukuarannyo di Noah. No pai manggaleh se dari Makkah ka Palestina, 6 bulan pulang baliak. Kini bacurito Nabi sampai ka ateh langik, hanyo bilangan jam. Khusus Abu Jahal jo Abu Lahab, Pak, nyo gua aguang sabalik nagari tu. Muhammad gilo, Muhammad gilo. Hanya satu ketika itu orang yang bertahan dalam posisinya, namanya Abu Bakar. Tu Muhammad curito-curito, picayo kau? Kalau Muhammad yang bicara, apa saja yang dikatakannya, tu ambo picayo. Tapi kalau anggota DPR, alun bisa dipicayo sadonyo keceknyo dah, cek. Kutiko ka dipiliah nyo bagi-bagi ayat kursi je. Beko lah duduak nyo ayat ilang, kursi se nyo amalan lai, cek. Ini, ya kan? Aduh, alun tahu lai, cek. Apa kata Abu Bakar? Ya kan? Apa saja yang dikatakan Nabi, saya percaya. Ah, mangko diagiahlah Abu Bakar tu dek Nabi galanyo Abu Bakar Siddiq. Jadi, sesuatu yang luar biasa akan dilakukan oleh Allah, nyo puji dirinyo, agar awak nan baiman, sia nan maadon itu bukan Jibril, bukan Nabi, tapi Allah. Subhanalladzi. Apa mangko bisa 5 jam? Asra. Asra tu yang memperjalankan Allah. Ambo cako dari Sidang Tangah kamari, kalau indak jo oto, mungkin alunnyo tibo lai ko. Jadi oto tu lah nan sabagai alat asra. Iya kan? Sampai kamari. Tu sudah mugarik cuko makan nak lo, Ustaz. Bajalan se awak jo oto. Jo oto juo lah, nyo agak jauah saketek. Iya kan? Sabananyo kalau indak ka mangaji awak, biaso-biaso se, rancak bajalan ka sinan tadi tu maraton. Maraton pai, maraton pulang, sadang jo oto tadi, masih di ateh oto kami, urang lah azan. Ya kan? Untuang sajo bapak pangurus, ya kan, nyo tunggu ambo. Tunggu ustaz ko lo, tu nyo suruah lo jadi imam. Lai rancak suaro ambo tadi? Kalau indak, keceknyo lah iyo. Buliah gadang jo ati urang gaek ko. Manusia ko suko dipuji mah, Bu. Iya kan? Iya kan? Misalnyo ibu tu, suami pulang karajo, ibu sudah mandi, "Deh, rancak bana bini den," bitu-bitu tu kecek ibu. Iya kan? Urang ko ndak suko diupek doh, suko dipuji. Sudah tu alai, sudah asra alai, bi abdihi. Indak Nabi Adam nyo piliah dek Allah dulu ka Isra Mi'raj ko doh, indak Nabi Idris, indak Nabi Nuh. Dikajilah sadono, indak Nabi Isa, nan baliau piliah Nabi Muhammad. Kenapa? Nabi Muhammad tu babeda jo nan lain. Batanyo ambo ka ibu-ibu, ciek buliah. Ibu-ibu, namo nan kini ko sia magiah lu? Amai jo ayah awak kan? Nah, kutiko ibu masih dalam paruik, diagiah namo lah lahia. Kutiko lah lahia. Ba mangko co itu tu, Pak Ustaz. Kalau diagiah namo anak lansuang no dalam paruik, diagiah namo Amiruddin, kironyo no padusi. Ndak cocok doh. Atau biniak manganduang, diagiah namo anak tu sakali, iya kan? Ratna Wilis. Kironyo lah lahia no jantan. Sadang namo ambo ko sia Ristawardi ko, bamasalah. Masalah no, nan bantuak namo urang padusi sakarek Rista. Tapi kawan-kawan ambo sekolah di pesantren dulu di Sungai Beringin, sampai kapatang inyo maundang ambo mangaji ka Malaysia, ndak ado nyo ba ustaz tu, Rista. Di ma masalahnyo? Kalau lah salasai ambo mambayia lampu di PLN, Pak, kan ado karateh keteknyo tu. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi." Lai nampak dek ibu ambo kabege-begean sajak cako. Limo kali urang padusi ditakdirkan baranak dek ambo. Aba nyonyanyo ka ambo urang PLN. Nah, Nabi Muhammad, ini Nabi Muhammad, namanya sudah ada beribu tahun sebelum tubuhnya lahir. Iya kan? Ibu, kutiko Nabi Adam nikah jo Siti Hawa, lai pai baralek? Ambo ndak lah. Nan jadi pertanyaan di awak, Nabi Adam jo Siti Hawa baralek tu. Partamo, mamak rumahnyo nan mamasak anetongan sia? Ndak ado. Jadi, ndak ado urang datang dulu mandatang siriah gitu doh, Pak. Iya kan? Pai pihak nan padusi ka rumah nan laki-laki maminang. Ndak ado tu. Kemudian sia wali nan manikahan Siti Hawa ko? Apak no ndak ado. Nabi Muhammad dari tanah, Siti Hawa dari tulang rusuak Nabi. Iya kan? Kan ndak ado biai jo apak no kaduo no tu. Sia nan manikahan, sia wali no? Nah, walinya Allah, saksinya malaikat, maharnya syahadat. Syahadat apa maharnya? Ya, syahadat yang sekarang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alah ado tubuah Nabi kutiko tu? Alun. Ah, itu istimewanyo tu, ko Nabi Muhammad tu nyo piliah dek Allah. Sia nyo agiah namonyo dek Allah? Bi abdihi, hambaku yang luar biasa. Ya kan? Ah, tu Nabi Muhammad. Ciek lai, kalau kito manyabuik Nabi Adam alaihi salam, Nabi Idris alaihi salam, sampai ka Nabi Isa alaihis, tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah jo malaikat basalawat ka baliau. Ha. Jadi awak jan pernah ndak basalawat ka Nabi tu. Basalawat taruih. Iya kan? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Siapa orang yang paling kikir, kato Nabi? Urang nan tak amuah mangaluan pitihnyo untuak infak. Indak, kato Nabi, itu indak baitu bana nah kikirnyo, kadang-kadang lai iyo tu mah. Urang nan paliang kikir tu, kato Nabi, tadanga di talingo no namo ambo disabuik, pi no ndak amuah basalawat. Itulah urang kikir. Karena salawat langsung dikirim oleh malaikat kepada Nabi. Iya kan? Amalan salat awak ko, Bu, tu dipareso dulu. Apakah sudah benar salat kita? Tapi kalau kita bersalawat ka Nabi, langsung dikirim dek Jibril, sakali baco, 10 pahalo dapek dek awak. Tapi Nabi Muhammad, nan urang banamo Muhammad kan lah banyak lo kini. Muhammad Iqbal, Muhammad Fitri, Muhammad Hasan, ya kan? Tu ndak buliah disalawatkan. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, kalau Nabi bertubuh materi itu, kato urang kimia ko, dibawo lari sakancang cahayo, 3.337 kilometer per detik. Tubuah kasa ko dibawo lari sacapek itu, maka tubuhnya akan berkeping-keping jadi atom atomik. Ndak basuo tubuah Nabi tu lai, cair, abih. Ah, untuak mauji tu bisa kini? Bisa. Itu jaket nan dipakai Pak Nofrizon tu, tu ado Honda-nyo mah, Pak. Harley Davidson. Itu Honda gadang, entah bara kecepatannyo tu. Disalang Honda tu, dicari jalan nan tak ado urang lain di sinan. Itu per jam tu, ndak per detik tu doh. Dilarian saabih-abih kilometer Honda Harley Davidson tu, jan babaju, pakai celana pendek sajo. Jan babaju, jan pakai boksen, ngangoan muncuang. Abihan sacapek, saabih-abih kilometer tu larian. Baitu sajo. Pasti cabiak-cabiak badan awak di angin. Iya kan? Aba mangko bisa Nabi utuh jo badannyo? Ko kato urang kimia, indak untuak diimani ko doh, sakadar untuak diubah dulu tubuah Nabi nan dari tanah tu jadi energi. Bisa? Bisa. Lah diuji urang di labor kini. Nan kasa ko bisa jadi ndak nampak, lah diuji urang di labor. Tapi syaratnyo jan ado cahayo. Kalau kanai cahayo, babaliak no jadi materi, energi tu. Atau mangko Nabi tu kecek urang kimia, barangkeknyo malam, pulangnyo malam juo. Barangkek sudah Isya, sabalun subuah tibo, matoari tabik, nyo lah tibo lo di Makkah baliak. Kalau tibo Nabi tu pukua 7, jatuahnyo ka bawah lai. Bab itu tubuahnyo lah barubah jadi materi baliak. Ah, tu kecek urang kimia. Tapi ini bukan untuk kita imani, untuk nan sabananyo, "Subhanalladzi asra bi abdihi laila." Nan malakukan itu ndak urang, ndak malaikat Jibril, tetapi kalau Allah, nan tak ka bisa. Sudah Laila tadi alai. Minal Masjidil Haram. Jadi, parjalanan tu mangko ndak ado taganggu. Parjalanan tu minal masjid ilal masjid. Masjidnyo bukan Darussalam ka Mahmudiah. Masjidil Haram. Bara aura positif dalam tu. Dibangun dek malaikat jo Nabi Adam dulu, anyuik Ka'bahnyo di zaman Nabi Nuh, dibangun dek Nabi Ibrahim. Alah bara lamo no masajik tu. Jadi banyak aura positif di dalam. Iya kan? Kemudian ke Masjidil Aqsa, ilal Masjidil Aqsa tu nan mambangun Nabi Sulaiman. Ya kan? Walaupun Palestina diancuakan oleh Israel, nan musajik tu lai barani nyo mancuan? Indak, Pak. Karena di sana juga ada tempat rumah ibadah mereka. Ya kan? Cubolah perjalanan Nabi itu, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal lapau ilal lapau." Gagal mah, Pak? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Jadi kita kaum muslimin bisa hidup kita tenteram, aman, kalau hidup kita ini mencintai masjid. Labiah-labiah kami nan laki-laki ko, Pak, ah. Usaholah taruih kalau indak darurat bana, ya kan? Salat wajib ko ka musajik. Nyo ado kadang-kadang darurat, ndak bisa doh, Pak. Ah, usaholah ka musajik. Ambo kabatulan sajak bujang pai ka Padang tu, ah, dapek rumah kos dakek musajik. Lah pindah ka rumah barutang, perutang namonyo, perumahan barutang. Ah, tu musajik je sinan, dakek musajik je rumah tu. Kemudian ditakdirkan Allah sajak tahun 83, perjalanan ambo dari musajik ka masajik. Tadi dari Masjidil Wusta, Sidang Tangah, ilal Masjidil Darussalam di Kamang Mudiak. Baisuak lai ilal Masjidil di Padang Panjang. Itu sakarajo ambo taruih. Iya kan? Ha. Ah, sudah minal Masjidil Haram tadi, alai, ilal Masjidil Aqsa. Ah, sudah tu lai. Barakna haulahu. Ado ndak ibu nan datang ko bidan, kok lah pensiun, kok bagai lah. Tapi ibu bidan dulu, dokter atau perawat, ado ndak? Ibu di rumah sakik ko kan sangaik barasiah. Kalau urang ka maoperasi urang, Pak, di rumah sakik ko, alat-alat untuak pangguntiang, untuak pamotong tu diabuih lu tu, Pak. Agak 2 jam, supayo kuman no mati. Ah, kalau lah co itu namonyo steril. Dek Allah baitu pulo, jalan nan ka dilalui Nabi itu lah steril. Ah, tu nan disabuik baraknahu. Ndak taganggu dek setan, ndak taganggu dek jin, ndak taganggu dek iblis. Nah, baraknahu namonyo. Saayat ayatnyo tu, ko. Mambaconyo sabanta tu nyo, "Subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi baraknahu linuriyahu min ayatina innahu huwas." Tapi kalau diuraian terperinci ciek-ciek tu, sampai pukua 3 parak siang ko alun salasai kajian ko lai. Tu lah bapotong-potong sajo. Ah, parjalanan nan satu ayat Bani Israil tu namonyo Isra. Nah, nan kaduo Mi'raj. Ndak ado curito Mi'raj dalam ayat tu doh. Nah, curito Mi'raj di ma? Di surah An-Najmi. Setelah Nabi naiak ka ateh langik, "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa." Atu nan Mi'raj tu. Awak bisa Mi'raj kini, Ustaz? Insya Allah bisa. Bacaro no, awak kan ndak Nabi doh. Usahokan taruih konsentrasi dalam salat. Urang awak manyabuik apo? Urang Indonesia nyabuik fokus. Bahaso Al-Qurannyo khusyuk. "Allazina hum fi salatihim khasyi'un." Kalau kita dalam salat itu khusyuk, itu kito lah dapek namonyo mi'raj sarupo Nabi. Nan dibaco Nabi kutiko mi'raj, kito ulang-ulang dalam salat kini. Sadang awak basimpuah, simpuah tu duo kali, atahiyatul partamo, atahiyatul kaduo. Nan ciek se atahiyatul kutiko salat subuahnyo. Salainnyo, duo-duo kali tu. Itu nan kito ulang-ulang. Dialog tu adolah dialog Nabi jo Allah dulu. Kecek Nabi ka Allah, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lil," kecek Allah ka Nabi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Alaika, kecek Allah. Baa mangko alaika, ndak alaikum? Nan dituju Allah nyo Nabi, ndak sato awak. Selamatlah engkau, oh Nabi. Kalau di Isra tadi Allah manyabuik bi abdihi. Kutiko di Mi'raj, Allah manyabuik, "Ya ayyuhan nabi." Ya kan? Pangkaik kebesarannyo lai. Bab itu, nyo ndak di bumi kutiko tu. Nyo di langik. Angik tu terangkat awak ka ateh. Mako nan diimbau dek Nabi ciri-ciri kerasulannya. "Assalamu alaika ya bi abdihi," ndak bitu lai doh. "Assalamu alaika ya, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Kebesarannyo tu disabuik dek Allah. Ya kan? "Wa rahmatullah," engkau dapek rahmat Allah, "wa barakatuh," dan berkahnya. Sampai kini, ibu-ibu, ibu-ibu picayo ndak? Satiok datiak di dunia ko ado urang salat. Satiok datiak ado urang salawat. Satiok datiak urang baco Quran. Picayo ndak? Baa mangko itu dunia ko bulek. Coba bayangkan, ibu-ibu, satiok datiak ado urang baco salawat. Bara Nabi tu dibesarkan Allah. Satiok datiak ado urang mambaco At-Tahiyatul. Kini di Amerika jam bara ari? 9.30 siang lewat 11 minik. Salat a urang sinan? Salat duha. Awak siko salat isya tadi, tambah salat sunat, kemudian wirid. Iya kan? Jadi seluruh dunia ini ada orang beribadah, ada orang baca Allahu Akbar, ada orang baca Allahumma salli ala Muhammad. Nah, jadi kalau diuji jo itu sampai kini, Pak, ari ko kiamat lamo lai. Manuruik itu, tapi kalau manuruik Allah, ndak. Kapan kiamat tu datang, ndak tadanga urang basalawat, ndak tadanga urang manyabuik Allah lai. Ndak ado urang tawaf di Ka'bah lai. Ndak ado urang sa'i di Safa Marwah lai. Sinanlah kiamat tu tibo. Ndak ado tadanga namo Allah lai. Kalau kini tatap tadanga namo Allah. Walaupun sambia mamicik anak. Anak mada tu, "La ilaha illallah," mada bana. Ado ibu-ibu macam itu. Iya kan? Jadi sesuatu yang akan menghalangi kekhusyukan kita, TV matikan. Iya kan? Kemudian ruku itu harus sempurna, sujud harus sempurna, wudu, taharah harus sempurna, suci, bersih, kemudian kita berwudu dengan sempurna. Tiada salat dengan wudu yang tidak sah, dan tiada wudu dengan taharah yang tidak sah. Semuanya saling ada relevansinya, keterkaitannya. Nah, itulah pangajian Isra Mi'raj. Nah. Mudah-mudahan selamat di jalan. Dan diberikan oleh Allah hidayah, kesehatan, lebih dari itu, saya doakan jamaah ini, ya Allah, masuaklah jamaah ambo ko sadonyo ka sarugo, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Lai diagiah maaf ambo ko? Baik. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha.